Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala al-musannif Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali radhiyallahu anhu wa ardhah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid din wad dunya wal akhirah. Apabila engkau berada di pagi hari Jumat, kayak hari ini nih, maka hendaklah engkau mandi, karena mandi hari Jumat itu adalah satu kepastian, hukumnya sunnah muakkadah atas setiap orang yang baligh, orang yang diwajibkan sembahyang Jumat. Jadi kalau mandi Jumat itu disunnahkan, hukumnya sunnah muakkadah bagi orang yang hendak menggawi Jumat. Bagi orang yang hendak menggawi Jumat. Jadi orang yang kada wajib Jumat, yang kaya orang garing, yang kada cagaran tulak ke masjid, itu kada sunat mandi Jumat. Dan mandi Jumat itu boleh mulai subuh sudah. Mulai sebelum subuh tuh, nang jam 4 tuh boleh. Jadi kalau kita misalnya musafir hari Jumat imbas subuh, berarti kan wajib Jumat dah. Kalau mazhab Syafi'i, kalau orang musafir tapi imbas subuh tulaknya, itu haram kecuali inya kawa menggawe Jumat di jalan itu. Jadi haram hukumnya musafir sesudah subuh hari Jumat aja, kecuali inya kawa menggawe Jumat di perjalanan itu. Amun hendak kada wajib Jumat, kada berdosa meninggalkan Jumat bagi orang hendak musafir itu kayak apa? Tulak sebelum subuh jam 4 misalnya, atau jam 3. Nah pokoknya bila sebelum subuh tulak hari Jumat nang itu kewajiban Jumat lepas. Jadinya kewajib zuhur di jalan, atau hendak di jamannya lawan asar, zuhur asar wajib. Tapi bila tulak imbas subuh hari Jumat tuh ke Banjar mana wajib Jumat, wajib. Boleh aja di jamaah lawan asar, boleh aja Jumat itu. Tapi Jumat lawan orang dulu, nah tuntung salam bersama imam di masjid manakah? Berdiri langsung menjama lawan asar, boleh aja asar lawan Jumat itu dijama. Karena Jumat itu ya zuhur juga kan. Nah jadi mandi hari Jumat itu hukumnya sunnah muakkadah dan fadilatnya sangat ganal. Fadilat orang yang menggawi mandi Jumat itu sangat besar. Rasulullah mengatakan, artinya jangan ditinggal-tinggal mandi Jumat toh. Rasulullah mengatakan kepada Imam Ali, "Ya Ali, wahai Ali," ujar Nabi, "man igtasala yaumal jumu'ati," barang siapa mandi pada hari Jumat, ghafarallahu lahu, maampuni Allah baginya, ma bainal jumu'ati lal jumu'ati, dosa yang ada dari Jumat ini ilal Jum'ati, sampai Jumat akan datang. Wa ja'ala dzalik, Allah jadikan yang demikian itu thawaban fi qabri, pahala dalam kuburnya. Wa thaqqala, Allah beratkan ala mizanihi, atas timbangannya. Dalam riwayat lain Rasulullah bersabda,
inna tahtal arsy madinatan mithlad dunya sab'ina marrah. Sesungguhnya di bawah arasy itu ada kota seumpama dunia ini ganalnya 70 kali. Jadi di bawah arasy itu ada kota, ada planet nang ganalnya itu kayak bumi 70 kali ganalnya. Mamlu'atan minal malaikah, penuh dengan malaikat-malaikat Allah. Kulluhum yaqulun, seluruh malaikat nang memenuhi planet nang di bawah arasy itu nang ganalnya 70 kali lipat daripada bumi nang kita diam ini. Malaikat-malaikat itu berkata, Allahumma ghfir liman ightasala yaumal jum'ah wa atal jum'ah. Ya Allah, ampuni bagi orang nang mandi pada hari Jumat, wa atal jum'ata, dan mendatangi akan Jumat. Jadi jangan hanya mandi aja sembahyang Jumatnya kada. Mandi aja sembahyang Jumat kada, mandi nah mesti belum-belumba ke sungai ha pulang. Nah, sekalinya berjumat maka kada. Nah, jadi jangan kada mandi hari Jumat itu. Kawah aja mandi kalau kita misalnya musafir tadi, kawah aja kita mandi besungsung sebelum subuh jam 4 sudah masuk waktu untuk mandi Jumat. Imbas subuh jam 7 jam 8 masuk. Cuma memang yang paling baik mandi Jumat itu adalah mendekati waktu tulak kita ke masjid. Naran kita nih mahir ke masjid para orang bang, iyalah para orang bang hajar ke masjid. Tapi kada bapak mandi sudah, besok sudah mandi, besok mandi niat mandi Jumat sudah dapat fadilat mandi Jumat ini. Ada lagi riwayat lain an Abi Bakrin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daripada Sayyidina Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasanya baginda Nabi bersabda, man ightasala yaumal jumu'ati, barang siapa mandi hari Jumat, kufirat anhu dzunubuh, dihapus daripadanya dosa-dosanya. Wa idza masya ilal jumu'ati, apabila dia berjalan menuju Jumat. Tapi mandi dulu tadi, syaratnya tadi mandi Jumat tulah ke masjid. Nah, kataballahu ta'ala, mencatat Allah lahu bagi dia, bikulli khatwatin, dan setiap langkah, ibadata isyrina sanah, ibadah 20 tahun. Tapi syaratnya mandi dulu tulah ke masjid berjumaat itu. Jadi bila mandi tulah ke masjid, nah haratu berjalan engkau berjalan, karena setiap langkahnya itu, setiap langkah dicatat ibadah 20 tahun. Mulun berjalan harus ke masjid sini. Fa idza shallal jumu'ata, apabila dia telah sembahyang Jumat, ujira, diberi pahala dia, bi amali mi'atai sanatin, dengan amal 200 tahun. Benar-benar pahalanya, fadilatnya luar biasa. Jadi orang yang mandi Jumat hendak tulah ke masjid toh, itu dosa-dosanya dihapus loh sampai Jumat akan datang. Berjalannya menuju masjid, berjalan. Jadi amun kau berjalan aja, amun kau berjalan. Bahari kami berjalan aja, waktu di Baraba itu mulai punduk di begitu itu tuh kasulaha berjalan bahari. Kira-kira jauh pada mulai bunginnya, cakap bungin inilah ke Saadah tuh ada berjalan tak.
bahari kada bisa pida motor bang juga. Jadi berjalan aja, berjalan. Ganal pahalanya. Satu langkah tuh sama beribadah 20 tahun pahalanya. Aja kayak apa? Allah Ta'ala lebih ganal lagi anugerahnya. Allah Ta'ala lebih ganal lagi perbendaharaannya. Ada bangkrut Allah Ta'ala. Dan itu memang diperlukan oleh umat Rasulullah. Amal nang sedikit nih ganal pahalanya. Napa hikmahnya napa? Sakira menyeimbangkan kita dengan umat Nabi lain nang umur panjang-panjang nih tuh. Umat Nabi lain umur sampai 1000, 2000. Umat Nabi lain tuh. Nabi Nuh aja berapa? Sidin Bedawa sebelum banjir tuh 950 tahun. Itu umur Nabi Nuh. Umat nabinya bang menggiring, umat Nabi menggiring nabinya. Kalau nabinya berumur 1000 tahun, maka umatnya segitu juga. Itu. Tentu ibadah daripada umat Nabi lain itu karena panjang, karena apa artinya lebih lawas hidup di dunia kan tentu lebih banyak ibadah. Nah sementara kita umat Rasulullah, kita umur handap, tentu ibadah kita lebih sedikit. Umur handap, tentu ibadah kita lebih sedikit. Kan Rasulullah itu diberi Tuhan umur 63 tahun. Dan Nabi sudah menetapkan, mengatakan hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Kematian umatku itu berkisar antara 60-70. Bila lebih pada itu bonus, kurang pada nang itu banyak. Itu kebiasaan aja, nang 60-70 itu kebiasaan. Lebih pada nang itu jarang, tapi itu bonus memang ada. Kurang banyak. Karena Rasulullah pun diberi umur 63 tahun. Umur 40 banyak aja nang mati umat Rasulullah nih juga. Nah, jadi karena kita nih umur handap, lalu ibadah kita sedikit, Allah menganugerahi lawan kita ibadah-ibadah nang walaupun kada lawas kita menggawi tapi bernilai banyak di sisi Tuhan. Nah ini Tuhan sayang lawan kita umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini nah ngalih kada amalannya mandi hari Jumat, mandi itu nah penting mandi karena banyak hadisin mandian tulak Jumat. Banyak ada mandi tulak Jumat, banyak ada mandinya. Tapi lain santri sini bang, santri sana jauh. Nah jadinya mandi kemudian tulak ke masjid, berjalan diberi Tuhan pahala salangkah ibadah 20 tahun. Karena bila tuntung berjumahat diberi pahala seakan-akan dia telah beramal beribadat 200 tahun. Jadi kalau sebulannya berumur, kalau sebulannya menggawi juga 4 kali dah berarti sama berumur 800 tahun. Ya. Kayak apalagi Allah Ta'ala tuh. Ini umur kita nih pahandapnya sudah pada umur umat Nabi lain tuh. Jadi di zaman Nabi Nuh itu ada Nabi Nuh lewat di satu kuburan, ada melihat bebinian menangis di kuburan itu. Lalu ujar Nabi Nuh, wahai bini-bini, napa naikam tangisi? Ujar bini-bini, anak ulun wahai Nabi Nuh meninggal.
umurnya masih balita, masih kakanakan. Baca kau ini kakanakan. Jadi Nabi Nuh berapa enggak umurnya? Nau jadi kam masih kakanakan itu. Umurnya 400 tahun. 400 tahun kakanakan aja masih. Ya kan? Karena umur mereka itu 1000 tahun lebih. Jadi 400 tahun itu anakan kayak beban nikahnya aja kacau-kacau 400 tahun umur. Lalu ujar Nabi Nuh kayak apa? Amun nikam ku habarin lawan nikam nah. Ku berikan kabar lawan nikam bahwa umat Nabi akhir zaman itu antara 60-70 aja. Umat jebinian itu. Tak umat inya. Tak umat. Lalu ujar si bini, wahai Nabiullah, wahai Nabi Allah, wahai kekasih Allah, amun ulun hidup di akhir zaman jadi umat Nabi itu nombor umur 70 lah 60-70 mati ulun kada cagaran berpindah daripada sajadah. Ulun habis akan umur nang sedikit nang itu untuk beribadah aja kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu untung kita jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bersungguh-sungguhlah engkau di dalam mensucikan badanmu dengan mencukur bulu ari-ari. Dan memperindah kumis, memperindah kumis, ya kah? Mengandam kah? Mengandam, memperindahkan kumis. Artinya kumis tuh jangan nang sampai panjang, tak tutup bibir. Dan memotong kuku karena tempat favorit syaitan, tempat favorit jin di tubuh kita ini salah satunya adalah kuku nang panjang nih toh. Kuku nang panjang tuh. Bebinian kerjumir kuku panjang nih toh. Namun berasih tak bagus dilihat, cuma tetap ada baik. Kenapa ada baiknya? Tempat sarangnya syaitan. Cakawah ini markas. Nah, membuat santri markasnya di kebun gatah orang situ. Bemarkas-markas syaitan markasnya nih di bawah kuku. Di bawah kuku tuh markas syaitan itu. Apalagi kukunya panjang, hirang pulang. Apalagi nang pina manguning nih tuh. Itu amun nang manguning nang artikin ini di kuku nih panjang, ada nang najis di bawah nih tuh sembahyang nggak desa. Ayo, kalau kuku nih kita sudah kita kitip, ada nang hirang tuh karena marga paluh atau lain pada nang najis tuh, itu dimaafi aja. Kita sudah berusaha menghilangkan, tetap hirang kuliah kuku nang ini tuh dimaafi. Tapi amun dasar kita memanjangkan, ada najis yang tersimpan di bawah kuku itu, maulah ibadah kadesa, sembahyang kadesa karena najis. Dan menggunakan sugi, kayu siwak. Sugi itu ya kayu siwak.
dan segala cara-cara bersuci. Kemudian ambillah perhiasanmu dengan pakaian yang putih. Ahabbus thiyab ilallah al-bidh, paling dikatujui pakaian lawan Allah warna putih. Paling dikatujui pakaian lawan Allah warna putih. Rasulullah itu paling ngatuju sidin warna putih. Nang lain beda putih, ada yang ngatuju Nabi napa warna hijau. Jadi putih itu jangan kada beisi pakaian putih itu, karena itu paling dikatujui oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujar guru di Barabai, kalau kita nih amalan sudah kada baik, amalan sudah kada becus lah kita nih, amalan kita nih paling tidak di awak kita ada sesuatu nang nyata dicintai Allah sesuai nang disabdakan Rasulullah, yaitu pakaian. Nah, jadi pakaian tuh ada nang dicintai Allah. Misalnya kita baju kada putih, kupiah barang putih. Misalnya kada kawas sabukuan putih, kupiah kada putih, baju kada putih, tapi barang putih adalah. Nah, nang kita pakai ini tuh pesan guru nih tuh, pesan guru ada kita bezian. Ini kada hirang, bawah atas hirang, kupiah hirang, baju hirang, tapi hirang, awak hirang. Karena itu lebih disukai nih becannya. Karena itu baju putih dah lebih disukai di sisi Allah Ta'ala. Dan pakailah minyak wangi sebaik-baik minyak wangi yang engkau miliki. Saharat minyak wangi tapi ampun seorang, jangan saharat minyak wangi ampun kawan dicuntan. Jangan kada beisi minyak harum tuh. Minyak harum tuh lah seapa aja kita keluar duit, kalau untuk minyak harum itu kada mubazir. Misalnya ada minyak harum, kita ada duit misalnya 1 juta, minyak harum tuh ada aja nang 100.000, ada aja nang 500, nukan terlarang malahan berpahala karena itu sunnah Rasulullah. Tapi kalau HP, misalnya HP itu ada nang pilihan HP nih, misalnya ada nang 100.000, ada nang 500.000, ada nang 1 juta, kita pilih nang harat. Kalau salah niat bisa berdosa nang apa hendak pakar, hendak bagak-agak, hendak baharatan. Tapi kalau minyak haram itu dipuji, kada mubazir. Karena itu dalam hadis pun disebutkan kalau kita diberi orang minyak haram, makruh menolak. Makruh menolak. Maksudnya kalau ada orang misalnya waktu kita asrakal di bulan Maulid nih, bulan Maulid asrakal, nah ada orang memaliti minyak haram, jangan ditolak nih tuh, jangan ditolak. Nah aja memaliti minyak haram, jangan ditolak nih tuh, makruh menolak. Waktu asrakal biasanya nah aja palit minyak haram, nah ya Allah jangan ditolak nih tuh, makruh menolak nih tuh. Dan Rasulullah itu sidin di awak sidin tuh kada pernah tertinggal. Bila sidin musafir toh 3, bila Nabi tuh musafir keluar kota, berjalan keluar kota, 3 ini kada pernah tertinggal. Pertama sisir, nah Nabi itu menjaga juga penampilan sidin.
suroi, nang kedua siwak untuk ibadah siden, nang ketiga minyak harum. Padahal Nabi itu harum sudah secara zat, Nabi itu memang sudah harum. Bahkan apa yang keluar dari sidin itu jadi sesuatu yang paling harum, mengalahkan minyak harum yang ada di dunia nang ini. Tapi sidin sebagai uswah, ikutan yang baik bagi umat, sidin tetap membawa minyak harum. Ada kita ada minyak harum ada siwak ada suroi ada nang penting ada HP. Nah ya kalau penting ada HP biar menyimpan wadah paman siapakah ya Allah. Setelah itu bersegeralah engkau pergi ke masjid dan berjalanlah dengan perlahan-lahan dengan penuh ketenangan. Dalam hal ini Rasulullah SAW bersabda, man raha fis sa'atil ula faka'annama qarraba badanah, wa man raha fis sa'atil thaniyah faka'annama qarraba baqarah, wa man raha fis sa'atil thalitha faka'annama qarraba kabasha, wa man raha fis sa'atil rabi'ah faka'annama qarraba dajajah, wa man raha fis sa'atil khamisah faka'annama qarraba baydah. Fa idza kharajal imam thuyatis suhub wa rufi'atil aqlam wajtama'atil malaika indal mimbar yastami'una dzikra. Muttafaqun alaih. Artinya siapa yang pergi ke masjid pada hari Jumat pada jam yang pertama sungsungnya, maka seakan-akan ia bepergian berkorban seekor unta. Kenal pahalanya kayak berkorban unta. Dan siapa yang pergi pada jam yang kedua, maka seakan-akan ia berkorban seekor sapi. Dan siapa yang pergi pada jam yang ketiga, maka seakan-akan ia berkorban seekor kambing kibas. Dan siapa yang pergi pada jam yang keempat, maka seakan-akan berkorban seekor ayam. Dan siapa yang pergi pada jam yang kelima, seakan-akan ia berkorban sebiji telur. Dan apabila imam sudah keluar naik ke atas mimbar, maka dilipatlah buku catatan, dan diangkat segala kalam pulpen, dan para malaikat yang bertugas sebagai pencatat pergi duduk di tepi mimbar untuk mendengar khutbah. Jadi kayak kita nih bila sudah imam sudah di mimbar, hanya masuk ada di catatannya lagi kita nih. Jadi kita ke masjid tuh menggugurkan kewajiban aja lagi. Namun kebanyakan kita nih dapat pahala, kebanyakannya dapat pahala berkorban hintalo. Ya Allah, karena para orang bang hanya tulak, jangan tidak orang bang sudah. Dan ada diriwayatkan bahwasanya kadar seorang hamba ketika melihat Allah Ta'ala pada hari kiamat nanti adalah berdasarkan kepada kadar segeranya orang itu pergi ke masjid. Makin lakasnya ke masjid, makin banyak melihat Allah, makin lawas melihat Allah. Maka melihat Allah Ta'ala itu paling nyaman segala sesuatu. Allah nang dilihat, ya Allah nang dilihat apa? Jadi penuh surga tuh kenyamanan non surga. Begitu Allah bertampai melihat lawan Allah, hilang kenikmatan surga tuh. Kada ingat lagi kenikmatan surga nang itu. Jadi hendak lawas melihat Allah Ta'ala, hendak lakas melihat Allah Ta'ala. Tuh kita aja di dunia nih, bila kita lambat tulah ke masjid, lambat giliran kita melihat Allah Ta'ala. Dan saduna melihat satu matanya, karena kita juga waktu di dunia bala lambat tulah ke masjid, bala lakas hendak keluar pada masjid. Nah itu. Kemudian apabila engkau masuk ke dalam masjid, maka tuntutlah shaf yang pertama. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebagaimana kita ketahui bahwa hari Ahad ini telah masuk
bulan Rabiul Awal, bulan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan diparingin ini kan siang kalau acara tuh. Kebetulan juga nih di seberang kita ini daerah Layap ini hari Ahad itu bermaulidan. Nah, kebiasaan kita juga majelis zikir kita bila bulan Maulid kita undur ke malam Senin. Karena malam Senin merupakan malam kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita isi dengan maulid hanyar berzikiran, dan sangat baik kita bulan maulid itu memberi makani orang. Jadi kita nang kada kawa maulid di kampung, di rumah kada kawa maulid, umpat sini aja kita bergabungan. Saben minggu kita membawa nasi 2 bungkus, niat memberi makani santri-santri nang membaca maulid, jemaah-jemaah nang kita undang lewat medsos untuk hadir ke majelis maulid kita. Nah itu pahalanya benar-benar itu. Nang man anfaqa dirhaman li maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Sebarang siapa membelanjakan 1 dirham aja untuk maulidku Nabi, beberapa rupiah aja tuh segan nukar nasi bungkus misalnya untuk merayakan maulid Rasulullah. Ada purunang banyak-banyak, ada purunang 100-200 menyarui orang. Kita niatakan nang 10.000 20.000 itu untuk maulid Rasulullah. Kita bawa ke majelis, niatakan nang ampun kita segan beri makani orang nang hadir. Nang orang nang hadir nang lain juga niatakan kayak itu juga. Jadi saling menguntungkan. Jadi Jadi bulik kita dapat nasi, malahan kita bawa nasi bungkus 2, bulik bisa 10 mbak. Untung berkah ngarannya, amun dasar nasinya ada makan apa. Nah, jadi ganal pahalanya tuh. Nah, jadi kita saban malam Senin majelis zikir kita undur ke malam Senin. Khusus minggu kedua itu kita laksanakan Maulid Agung itu pagi mulai jam 8 sampai selesai. Karena ini guru nang maandak waktu, bukan kita. Guru nang maandak waktu, bukan kita. Dan insya Allah kita mulai menyembelih. Kalau ulang baharguan mulai sudah binen, mulai semalamnya sudah. Kalau untuk nang menyembelih sapi insya Allah mulai hari Kamis, karena insya Allah ada 6 mikong nang kita sembelih. Jadi tapi itu mungkin kada mayo karena persiapan kita nih di atas 15.000 untuk memberi makani jemaah nang hadir. Insya Allah tuh, karena jemaah guru kan, ya Allah, jemaah kita aja sudah berapa, biasanya hari Ahad tadi tambah jemaah guru. Jadi bagi jemaah kalau ada niat hendak membantu tenaga aja, biar apalagi ulun duitnya, ulun terima kasih pada ulun mengucapkan terima kasih benar lon sampean ada niat hendak membantui, karena ini pertama kali kita melaksanakan ini. Biasanya kita malam, nah karena guru maandak waktu pagi, nah jadi kan ini tak sedikit kayak membungkus nasi itu mesti tengah malam, mulai jam 3 jam 4 mungkin dah. Dan mengawah mungkin mulai jam 10 atau jam 11 kan. Jadi tak tuh sedikit tak rumit pada malam. Tapi untuk Rasulullah kada ada ngalihnya, untuk Rasulullah kada ada rumitnya, karena ini sagan Nabi yang paling kita cintai bang. Sagan Rasulullah makhluk yang paling kita rinduakan, dan kita yakin jerih payah kita, titik paluh kita itu dinilai oleh Rasulullah, diketahui oleh Rasulullah. Kita yakin itu.
Dan kita kita kadada minta sumbangan di luar daripada jemaah kita, dalam artian misalnya majelis secara khusus penugasakan seseorang untuk beintaan ke kampung-kampung sagan maulid ini ada. Tapi kalau dari jemaah misalnya berinisiatif seorang, misalnya hendak membawa kekawanan atau keluarga hendak menyumbang maulid agung, kami terima aja. Tapi kalau dari majelis misalnya menugasakan untuk beintaan ke kampung sagan kita kada. Dan bahkan ulun sudah berpasanan ke kawanan pengurus majelis, kita jangan sampai minta sumbangan ke pemerintah daerah. Tapi kalau Pemda hendak membantu, kita terima, alhamdulillah. Tapi kalau kita bisa mengajukan proposal sagan perayaan maulid nang ini, minta sapi atau minta apa, kita kada hendak menggawi nang itu. Supan kita lawan Rasulullah. Jadi kita aja. Artinya apa, nang ada terkumpul duit dari partisipasi jemaah zikir, jemaah majelis. Nah itu Bang. Bila kekurangannya kita tutupiakan, banyak menutupi Bang pada pemasukan. Tapi alhamdulillah ada aja jalannya, ada aja. Aman cagaran beintaan, bahkan mengajukan proposal ke pemerintah, Pemda, pemerintah daerah. Ada supan kita lawan Rasulullah hendak mengadakan maulid sidin tapi kemudian memaksakan diri. Ada. Al-Fatihah. يلا بها بحسن الخاتمة، يلا بها بحسن الخاتمة، يلا بحسن الخاتمة. فيا أيها الرجل منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.